अतन्द्रमिन्द्रद्रुयुगं तथाविधं समेयुषा मन्थरगामिना त्वया तिरायितोलूखलरोधनिर्धुतौ चिराय जीर्णौ परिपातितौ तरु. Atandram is a compound word. Indradruyugam is a compound word. Atandramindradruyugam tathavidham is a compound word. Second tha and dhar mahapranaha. Indradruyugam tathavidham, because of sandhi anuswara changes to na there. Sameyusha mantharagamina is a compound word. Manthara thas mahapranaha. Tvaya atandramindradruyugam tathavidham sameyusha mantharagamina tvaya. Tirayitolukhala-rodha-nirdhutau is a compound word. Ulukhala khas mahapranaha, rodha dhas mahapranaha, nirdhutau dhas mahapranaha. Tirayitolukhala-rodha-nirdhutau chiraya jeernau paripatitau taru. Tirayitolukhala-rodha-nirdhutau chiraya jeernau paripatitau taru. Atandramindradruyugam tathavidham sameyusha mantharagamina tvaya tirayitolukhala-rodha-nirdhutau chiraya jeernau paripatitau taru. Abhaji shakhidvitayam yada tvaya tadaiva tadgarbhatalannireyusha mahatvisha yakshayugena tatkshanat abhaji govinda bhavanapi stavaihi. Abhaji bhas mahapranaha. Shakhidvitayam is a compound word. Khas mahapranaha. Yada shakhidvitayam yada, because of sandhi anuswara changes to the nasal of ya. Tvaya tada eva tadaiva, because of sandhi. Tadgarbhatalat is a compound word. Bhas mahapranaha. The th in the end changes to n because of sandhi. Nireyusha tadgarbhatalan nireyusha. Abhaji shakhidvitayam yada tvaya tadaiva tadgarbhatalan nireyusha. Mahatvisha is a compound word. Yakshayugena is a compound word. Tatskshanat is a compound word. Abhaji bhas mahapranaha. Govinda is a compound word. Bhavan bhamahapranaha api. Bhavanapi stavaihi. Mahatvisha yakshayugena tatskshanat abhaji govinda bhavanapi stavaihi. Abhaji shakhidvitayam yada tvaya tadaiva tadgarbhatalan nireyusha mahatvisha yakshayugena tatskshanat abhaji govinda bhavanapi stavaihi. Ihanya bhaktopi sameshyati kramat bhavantametau khalu rudrasevakau muniprasadat bhavadanghrimagatau gatau vrunanau khalu bhaktimuttamam. Iha anya bhaktaha is a compound word. Bhamaha pranaha. Ihanya bhaktaha because of sandhi api. Ihanya bhaktopi because of sandhi. Sameshyati kramat bhavantam bhamaha pranaha etau. Bhavantametau khalu khamaha pranaha. Rudrasevakau is a compound word. Ihanya bhaktopi sameshyati kramat bhavantametau khalu rudrasevakau. Muniprasadat is a compound word. The th in the end changes to the because of sandhi. Bhavadanghrim is a compound word. Bha and gha are mahapranaha. Muniprasadat bhavadanghrim because of sandhi. Agatau, bhavadanghrimagatau, gatau, vrunanau, khalu khamah pranah, bhaktim bhamah pranah, uttamam, bhaktimuttamam, muniprasadad bhavadanghrimagatau, gatau vrunanau, khalu bhaktimuttamam. Ihanya bhaktopi sameshyati kramat bhavantametau khalu rudrasevakau muniprasadad bhavadanghrimagatau gatau vrunanau khalu bhaktimuttamam.